Hi, chuir chun sagraibh. Bhí seán siop mar breanúir an réamhfhocal Simplí gan agus cenar ar chuir sibh ar ní agus cenar nar chuir. Is fecht Simplí tá script amach man sa deirtar go bhfuil an tearaní san gan bheith, bí an daoine buchta gan fingin agus chuil na páistí an gan chead. San Simplí sanna le tá sébhú ar nó ar an animacha a leanan an réamhfhocal Simplí. Feadh Simplí a dó inis, deirtear go bhfuil an leabhar seo gan maith ar bith, níor chóir dul ann gan mícheál, d'oibriad gan sus ar feadh an lei, agus ní raibh gan tuirse ag dear an lei sin, agus tá an ceann dearnach san tá an agatsa gan fochlás. Beidir go bhfuil daon sampla bhain eile chuir isteach leis an gcéad cuid an son. Tá an fear bocht gan bhuinín beidir sin. Sa ríist sin sampla eile ina chóir an sébhú úsáid an son. Inis cad iad na rialacha nó nicin an na páitreáin ar bhéidir linn iad aint sna híonn seo. Ar an gcéad dul síos, úsáid sébhú ar chunsin, cearclár, so sin gan fingin, gan chead, gan bheith, agus ní gá aon athrú i dhéanamh ar na gotaí. Ó, na sin, ar na gotaí. Ná ar D, T, S ná F. Inis feadh so tá cinál tá gá chuid leis a gcéad riail sin. Sa feachanta tá gan sus, gan tuirse agus gan fochlásal. So tugann sé sin mé a raig chuig an dar riail a bhaine leis seo. Ní chuirtear sébhú ar an animacha má leanan fochlásal nó adíocht an animacha. Agus cáthad na bhfuil an Simplí seo. Sa feadh chéad ceann seo deirtear go bhfuil an tearaní san gan bheith, agus tá an agatsa in Simplí a hain tá sé sin annach súil leis, deirtear go bhfuil an deirtear go bhfuil an leabhar san gan maith ar bith. So tuis go bhfuil an ar bith seo ag deire, agus gur chuid den aine sin ar bhealach. Níor chóir an sébhú chur ar an bhucal maith. So sampla eile de sin beidir bíonn daoine buchta gan, agus feadh gur gan finganta ann ach gan pingin rua. Nis tuis go bhfuil an tanamachail pingin, tuis go sé sin cáilethe ag a bhucal rua, nó tuis go bhfuil tiileáis eolais teachtain éig, níor chóir sébhú ar an bhucal pingin. So ní chuirtear sébhú ar an animachail má leanan fochlásal nó adíocht an tanamachail. Go bra. Nis a chéad riail eile ní héibítear animneacha díalse. Sin ceann eile. Níor chóir dul ann gan mícheál. Feadh nach mícheál mór nó mícheál ar bith nó aon cheann mar sin táin. Gur dúireadh mícheál atá ann agus nach bhfuil sébhú ann. Agus sin tuis gur anam díal sé. Ní honan agus gná animachail na hanna go díal sé. Cearclár.